Góðan daginn, kæru vinir, og velkomin. Ég heilsa ykkur í Jesú nafni vegna þess að við erum að fara að tala í Jesú nafni og ætlum að halda okkur við Jesú nafn út þetta ræðu tímabil sem verður í einhverju mínútur. Þannig að við getum farið að hlakka til að heyra eitthvað fallegt gott orð sem að ætlar og mun ylja okkur hjartarætur og auðvitað gera meira, fóður okkur að sínu leyti og hjálpa okkur til þess að vaksa í trúnni, því að hver ræða sem hlutt af þessum toga með þessari undirskrift nafni Jesús til þess að ég og þú við megum hafa af uppbyggingu. Það veitir okkur ekki af í dagana önn, því að margt rekur okkar daga og sumt sem gerist ekki kannski alveg fyrir séð að ætti að hafa gerst en gerðist, og svona hefur nú lífið verið við okkur að það hefur mætt okkur með alls konar uppákomum sem áttu ekki að gerast en gerðust og við gátum í engan veginn neitt komið í veg fyrir, og svo bara að glíma við það og trúa því að inn komi sigur og lausn sem allir geta sætt sig við. Og þetta bara hluti af því að vera lifandi manneskja. Það að takast á við eitt og annað í þeirri von að gott eitt komi út úr því og svo framvegis. Hefur það ekki annars gerst. Ef þú lítir yfir farin vega þá getur ekkert annars sagt en að það hafi gerst. Bara alltaf eins og þú óskaði þér, það síðan annað mál. En það getur við alveg sagt líka að oft var það já eins og maður óskaði sér að það yrði. En það allt saman aukaatriði. Aðalatriðið að þrátt fyrir eitthvað, þá kom inn í það lausn sem að gerði aftur ástandið eins og það var áður. Það nefnilega málið. Það hægt að gera ástandið eins og það var áður, en auðvitað best, og það geta allir tekið undir, að menn lifi með þeim hætti að þetta sé bara allt svona í einhverjum svona góðum farvegi. Og ég ræði öllu það, hvort að það sé, eða eitthvað annað sé að droppa inn á milli. Bara fyrir eftir því hvernig lífi ég hef lifað og hvernig lífi ég hef valið mér að lifa. Þetta snýst á endanum allt það. Og við skiljum betur þegar við sjáum svona þessa veikleika og briskleika mannan og stífni og þörgirðing og allt saman það, hvort ekki sé þörf fyrir meira af orði Guðs en minna af því. Og hvort ekki sé bara hið besta ráð, hvort sem fyrir mig eða þig, að ganga í takt við Drottinn, eiga með honum samfélag á hverjum degi, og maður spyr nú bara, þurfum við á einhverju öðru frekar að halda en þessu? Það má vera að einhverjir segi það, já, og það verður nú þörf fyrir því að gera eitthvað annað heldur en þetta. Ég segi nei, þetta rangt. Þess vegna vil ég, fyrir mína parta, og getur í raun og veru ekkert sagt neitt annað, byrja á því að eiga stund með Drottni. Ekki langa stund, eins og ég oft verið að tala og við oft hér. Heldur eigum við að eiga einhverja stund með Drottni. Það svona allavega vísbending til trúar okkar sjálfra og lifandi Guðs auðvitað, að við erum með hugan enn við hann. Þannig að þú sérð að trúargangan, hún leið þetta viðhorf mitt jákvætt til lifandi Guðs. Ég held að við séum öll með þá hreinu að þetta jákvæða viðhorf gefur enginn nema ég sjálfur. Með öðrum orðum, ég tek við því og ég lifi eftir því og líkar betur við það heldur en eitthvað annars konar hugafar sem út kvippin og kvappin í raun og veru. Það heitir á góðri íslensku ístöðuleysi, og mitt álit á ístöðuleysi og mitt álit á reynslu af ístöðuleysi, ég held við þekkjum þetta öll með einum öðrum hætti, að hún var bara ekkert góð. Hún setti maður einhvern veginn í laust loft og þegar maður talar að vera í lausu lofti þá maður á þeim stað með sjálfa sig að ég raun og veru viti ekki hvert stefni, né hvert skal halda, né hvert maður sjálfur sé að fara.
Og það segir sér alveg sjálft að það til lengdar fer ekki vel með nokkurn mann. Það er raun eitthvað sem að gera hann bara, áttaviltan að lokum. Hann veit ekki hvað hann hvers vegna hann og svo framvegis og svo framvegis. Er þetta hægt? Það er allt hægt. Og svo annað við þetta, alveg saman hvað menn segja, að þetta er allt saman sjálfsval mitt. Hvar ég í dag? Ég og þú sem leitum drottins, var það ekki vilja ákvörðun okkar í morgun þegar við fórum fram úr? Var það einhver annar sem tók ákvörðun fyrir mig að gera þetta? Það getur vel verið að einhver sé svo stjórnsamur í kringu þig að hann geti þetta, en ég lofa þér því. Það er engin árangur á slíku. Af hverju? Vegna þess að þú verður að vilja þetta í hjarta þínu. Þú verður að fara til þessa samfunda með opnum huga. Það er alveg rétt að það er hægt að tósa með sér menn í þetta. Og ég er ekki að segja það ger ekki öllum mönnum neitt nema gott. En þetta er ekkert það sama og stíga inn í verkefni, því að allt þetta verkefni bara vegna þess að mér langar til þess. Við sjáum alveg himinn og haf þarna á milli, upp á allan árangur og allt saman það. Og þegar við erum að tala að fara til fundar við Guð, lifandi Jesú Krist, þá viljum við líka leið sjá árangur. Við erum í raun að gera þetta að því við viljum sjá einhvern árangur. Kannski hugsum við þetta ekki þannig á hverjum degi, en þetta er í raun og veru tilgangur með þessari ferð yfir til drottins, þó ekki sem augnablik, það er upp á árangurinn. Að það sem þú átt í trúnni ekki bara viðhaldist, heldur verði meira að vöxtum. Þannig við sjáum að við förum ekki bara með hangandi hendi í þetta, svona innst inni, þó við hugleiðum það kannski ekki alltaf í hvers geti, þá erum við að vænta árangus. Og það er nú aldeilis eitthvað sem við þurfum á að halda, að við höldum því sem við eigum í drottni, að það vaxi ekki, minnki ekki heldur vaxi. Og við vitum öll, bara kannski á okkur sjálfum, að það er svo auðvelt að fara með sig í aðra átt, þar sem að þetta er einhvern veginn látið danka, stundum og stundum ekki. Það er ekki að láta trú sína að vaxa, fyrir svo utan það að hún getur ekkert að vaxið nema að verkanum sem þú ert að vinna í Jesú nafni. Það er sem sagt verk, hvort sem er fyrir mig eða þig, að standa á fætur eða hvernig sem ég geri, þetta er andleg vegferð, myndu það. Ég fer á þennan stað, þar sem borð drottins er klár, með þeim matföngum sem hann ætlar mér í þetta skiptið, og það er alveg gulltryggt að er, en ég þarf að fara, borðið kemur ekki til mín. Þannig er með allt, ef þú ætlar að gera eitthvað, farðu þá þangað sem þú ætlar að vinna þetta og hitt verkið. Þú getur svo sem beðið og vænt þess að þetta komi, en þú mun þurfa að bíða lengi því að það kemur ekki. Það getur ekki komið, en þú getur hreyft þig. Þú getur farið á stað, þú ratar þangað meira að segja. Þannig að hvorki mér eða þér er neitt af vanbúnaði að gera það sem er gott og það sem er betra. Síðan er spurning hvað við gerum og stóra spurningin hvað við viljum. Það er ekkert víst að við viljum þetta. En við með ræktunarseminu við lifandi Guð förum oftar að þrá þetta. Og þá erum við komin á góðan stað með okkur sjálf og allt saman er þetta áunnið ástand. Með tímanum, af því að þú treystir trúnniðinni, treystir orðið Guðs, þá fórst að gera þessi verk og þú ávannst þér það að þú finnur styrkin af trúnni að hún er orðin bara nokkur. Þú getur hort tilbaka líka þar og þú hefur lent í alls konar eldur raunum. Þú er staðið þetta allt af þér. Af hverju? Af því að þráttur er allt og áður en þessi vitleysa byrjaði, segjum þetta bara svona, þá varstu alltaf á þessum stað, þú leitaðir Guðs, byrjaði daginn með því að leita Guðs, þú fórst með bænirna þína, þú last í Biblíinu þínu og þú gerði það sem þú gast á hverjum tíma til þess
að fræða þig meira í trúnni, og fræðsla í trúnni svona sem að gefur skilning, það er svona ekta fræðsla, það er ekkert annað en vöxtur. Og þú horfir tilbaka áfram og þú sér að þú skilur margt miklu betur og sumpart öðruvísi en þú gerði til að byrja með af vextinu. Af því að þú varst að gera það sem þarf til að þessi skilningur komi. Og svo heldur þú áfram, af því að Guð er góður við þig, hann sér viðleitni þína við þetta verk og hann elskar þessa viðleitni mín og þína. Því hann veit að þetta er algjörlega sjálfvilja ákvörð einstaklings. Hann bara bíður og segir mönnum hvað þeir eigi að gera. Aldrei skipanir. En svo sér hann að þetta er að virka og svo sér hann líka að þetta er að verða svona bara fastur punktur hjá mér og þér. Og það er þetta sem hann elskar. Og þá erum við komið með okkur sjálf á mjög góðan stað, þar sem að við erum farin í raun og veru og í fullri alvöru, farin að láta trúna orðið, já, og þetta allt saman verja okkur, vernda okkur. Við erum algjörlega búin að setja allt traust okkar á orðið og trúna og auðvitað leið lifandi Jesú Krist, sem er náttúrulega höfuðið yfir þessu öllu. Hafi hann aldrei komið, þá hefði ekkert að þessu verið til. Þannig að þetta er það sem við getum gert. Við getum byggt upp trúna í okkur með hjálp anda Guðs, með hjálp auðvitað lifandi Guðs, og þannig verðum við stabíla fólk með svona meiri tilgang í þessu öllu saman, viljandi og vitandi mátt trúarinnar, því að hún hefur vaxið í hjartan okkar. Og það er mjög mikilvægt fyrir hvort sem er mig að þig að við vitum af því að við höfum vaxið í trúnni, og núna er gott að horfa tilbaka eins og vorum að tala áðan, þá sjáum við þennan vöxt. Við sjáum að barnalega einfalda myndin sem við vorum með að Guði og öllu þessu, hún er náttúrulega ennþá uppi, en hún hefur fengið á sig alveg skýran blæ. Hún er ekki lengur einhvað svona fjarra, þetta er allt komið til okkur, þetta býr allt orðið í okkur, og við höfum fengið að sjá lífið eins og það er. Við höfum fengið að sjá hversu óblíðlegt það oft og tíðum er við fólk, er það ekki rétt hjá mér annars? Og þetta getum við reynt á sjálfum okkur og höfum ofta reynt á sjálfum okkur. Sumir eru á þeim stað með sér sjálfan að þeir svona lifa, já, sem útlendingar í eigin landi. Hvað er að vera sem útlendingur í eigin landi? Það er ekki margir sem vilja tala við menn, og ef að þeir tala þá, já, þá eru menn í vandræði með að ná sambandi við einhvern mann. Af hverju? Á trúnni sinni. Svo fyrir utan það eru náttúrulega komið svo mikið af útlendingum inn í landið að það er mjög auðvelt í dag að lifa, ef maður lifir við þær aðstæður, að lifa sem útlendingur í sín eigin landi. Og þá erum við bara að tala um þetta eins og þetta er. Þú ert innan fólk sem skilur ekki þig og þú skilur ekki. Þá ertu orðin bara eins og hinir útlendingarnir, er það ekki? Þú ert á Íslendingur, en það er enginn í kringum þess sem skilur eitt orð sem þú segir. Og ef þetta ágæta fólk vil eitthvað tjá sig, þá skilur ekki orð. Þetta er nú svona nokkuð orðið líkt því að vera bara útlendingur í sínu landi. En fólki er náttúrulega eins og það er, bara bæði ágætis fólk, það er ekkert það að ræða. En þetta er svona svolítið að vera á þessum stað. Þannig að ég veit alveg í dag hvað væri fyrir mig, hvað myndi þýða fyrir mig að vera íbúi í öðru landi. Ég veit alveg hvernig það væri. Þannig að ég þarf ekki að fara til Englands eða Þýskaland til þess að upplifa þetta. Ég veit alveg hvernig mér myndi líða. Mér geti líðið alveg ágætlega allt saman það. En ég er í vandræði með að tjá mig. Og þeir sem vildu tjá sig við mig eru í alveg sömu vandræði. Þegar við skiljum ekki hvort annan. Og þetta er líka á við trúna. Þegar við stöndum fyrir utan trúna, þá skiljum við nú ekki alltaf þetta mál sem trúin er að tala. Er það ekki rétt hjá mér?
Og kannski skiljum við bara ekkert af því sem þessi trú að reyna að fræða okkur um. Já, hún reynir náttúrulega ekki að fræða okkur um eitt eða neitt, því hún hefst ekki handa fyrir henni að viðkomandi komin með heilagan anda og þá kemur trúin og þá byrjar ballið. En fram að þeim tíma trúin manni bara eins og hebreska. Er ekki rétt? Já, ég held að ég sé ekkert einn það. Og þú varst kannski með 1.000.001 skoðun á trúnni. En svo varstu sjálfur og sjálf þessi trúaða manneskja, þá hrundu allar þessar skoðanir sem þú varst með trúna bara af þér. Og þú afgreitir þetta sem bull og þvælu. Akkurju. Þú ert komin inn í trúna. Og þú sérð hann eins og hún er. Svo vextu í trúnni, þar að segja, ef þú gefur þessu réttan tíma og séns á að sýna hvað hún er, og þá ferðu nú bara að sjá speki ofan í speki ofan í speki af trúnni. Og að því að þú ert hyggin manneskja og dugleg manneskja, þá hefur verið að lesa í orðinu, þú hefur verið að lesa orðið með jafnir skipulegum hætti og leyfti að tala til þín, og því að það vill tala til þín, og þá ekki bara það, þá ferðu að sjá birtingamyndir sem þú veist að þú last í orðinu fyrir fram að þig, í lífinu sjálfu, aftur og ítrekka. Þannig að þú skilur að syndin þetta illa afl í heiminum. Hún svarið við því hvað menn geta farið með sér djúpt ofan í myrkrið. Það hafa verið gerðar fullt af rannsóknum á því hvernig menn hafa geta framkvæmt sumt af því sem þeir gera. En trúin hefur samfært með það og aftur að það getur raun hver sem ekki átil þessa vörn sem heitir heilagur andi og trú, farið með sér djúpt niður, orðið eitt af þessum illmönnum sem að heimurinn nú ekki par hrifinn af, en með allt of marga. Þetta voru bara venjulegi menn sem að einhvern veginn fylltu sig af öllu sem við segjum að sé neikvætt. Og þetta neikvæða, það gróf þá dýpra og dýpra ofan í myrkrið, þangað til þeir sá ekki út úr augunum. Og þaðan voru þeir að uppbyggsa margt og komu svo með þetta fram. Og þetta eitthvað bigsvart dæmi sem sum lönd þurftu svo að drattast með í langan eða stuttan tíma. Og við segjum, erum að rannsaka þetta, býtu hvernig gat þetta gerst. Það til orði yfir þetta í orði Guðs, það synd. Þetta of einfalt? Þetta bara svarið. En þú verður síðan að skilja hvað áttir við með orðinu synd. Syndin býr í hjarta mannsins og ef hún ræður, þá veistu í raun og veru ekkert hvar þú endar. Ekki neitt. Ég ekki að segja að allir fari niður í dýpstu myrkur. En sumir fara þanga og plana. Við sjáum, það kemur ekkert út úr því neitt nema bastarður. En þessir menn gátu líka, til dæmis drottinn gat alveg hafa frelsað eitthvað af þessum mönnum. Og þá hefðu þessir einstaklingar alltíðan ekki farið með sig þarna alveg lengst niður. Og við tölum þessa menn, þeir eru skráðir í sögunni sem kannski með verri illmönnum sem heimurinn hefur átt. Og hver vill hafa svona orð á sér? En ég fullyrði, ekki einn af þeim var verri manneskja í sjálfu sér en annar. Ekki einn. Aftur komum við að þessu merkilega vali. Það velur hver og einn fyrir sig allt svona. Þannig við þurfum ekkert að rannsaka þetta neitt. Svarið liggur fyrir. Svarið syndin í manninum og við sjáum þessa ógn sem syndin Hún fer ekki vel með nokkurn mann
Hún tekur ekki ykkur ákveðna tegundir af mönnum og gerir þá að því sem hún vill, verstu mönnum. Nei, það getur hver og einn lent þarna. Akkur haldið þið að Drottinn leggi alla þessu ofur áherslu á að hann komist að með sitt ljós. Orð Guðs er ljós. Orð Guðs er ekki myrkur. Það er sent inn í myrkrið og það lýsir í kringu sig þetta ljós sem kemur. Og sumir dragast að þessu ljósi og sumir verða þetta ljós sem Drottinn vill að lýsi mörgum. Við sjáum að hann er allt í öllu. Hann verður að koma stað. Og þetta eykur ábyrgð mína sem trúarsmanns að gera verk Drottins. En er ég að gera þau? Já, ég er allavega í dag. Og ég hef stundu verið að gera þessi verk, en ég er ekkert að hæla mig neitt fyrir það. Þetta er bara eitt af því sem ég þarf að gera. Þetta er eitt af því sem hvílar mín í hjarta að gera. Sé ég árangur af þessu, vitið það, ég pæli bara ekkert í því, en ég veit mátt lifandi orðs. Og ég segi því með það í huga, jú, það er gagn af þessu. Þannig að við bara höldum áfram, við erum ekkert að láta eitt og annað eitthvað stoppa okkur, því að það er svo margt sem vildi stoppa okkur. En það stoppar okkur enginn á meðan við viljum það ekki sjálf. Við sjáum hvernig þetta beinist alltaf okkur. Þegar allar niðurstöður beinast að okkur. Ég valdi, já, ég er eins og María sem settist við fætur Drottins og Drottinn sagði að hún hafi valið góða hlutskiptið og svo sagði hann og það verður ekki frá henni tekið. Tökum eftir því að Drottinn sagði hún valdi góða hlutskiptið. Hann skipaði henni ekkert að koma. Hann dróði hana ekki á haustaki til þess að setjast við fætur sér. Hún kom sjálf, bara eins og ég, af því að ég vill koma. Þegar ég kem til Drottins, og eins og María, við getum alveg sett okkur þar, þá er þetta bara sjálfsvilja ákvörðun. Engin þrýstingur að koma, jafnvel það. En kannski hellingsþrýstingur að koma ekki. Við sjáum það með hennar blessaða Maríu. Marta var svona þjónustu alveg svoleiðis dugnaða kettling, örugglega. Hún var alveg bara ekki hrifin af því að hún systir sín væri að sitja hérna á gólfinu. Hún er sjálfsagt og eflaust eða ekki fengið reynt að fá hann ofan og hjálpa mér manni, og hvað þetta hanga þetta með lappirnar á honum. Hún gæti alveg að hafa sagt þetta. En Drottinn mælti með henni. Hann var hrifinn af þessu. Hún líkaði þetta vel og hann sagði: Marta, Marta, þú mæðist í mörgu, en eitt er nauðsynlegt. María valdi góða hlutskipti og það verður ekki frá henni tekið. Er þetta ekki frábær orð? Þetta er Kristur. Þarna segir hann okkur alveg skýrum orðum að við veljum okkar hlutskipti sjálf. Þannig að við þurfum ekkert að vera neitt að rannsaka það neitt og eyða milljörðum í það jafnvel að komast að því býtu hvað fékk þessa menn til að gera öll þessi ægilegu illvirki sem þeir frömdu, og sagan er skráð á, hún er fullreyndar af, allt og mikið af svona sögum þar. Þeir völdu þetta sjálfur. Og ég segi hvernig einlast af þeim, hvað sem þú segir það, þetta voru ekki verri menn en aðrir. Bara aldeilis ekki. Þetta voru bara menn eins og ég og þú. Eins og þegar þeir tóku Ísraelsmennirnir, við munum það eftir stríða, þá fóru þeir að leita þessum nasistum. Símon Wiesenthal og stofninni sem var til í kringum, hún var mjög ötul í þessu og kannski fleiri líka. Og svo tóku þeir Eichmann, einn helsta skelmir ísraelsku þjóðarinnar á þessum dögum þegar var verið að ofsækja Ísraelsmenn í Þýskalandi út allan heim eftir stríðið. Svo tóku þeir hann eitthvað kringum 1960 og þeir horfðu á kallinn maður og svo konnu hann, var það þessi sem voru svona svakalega hræddir við? Hvað voru þeir að horfa á? Lafhræddan mann, ekkert annað, ég raun og veru brjóstumkennanlegan mann.
Svona er maðurinn. Hann er bara þráttur allt, bara manneskja. Já, lafhrædd þess vegna. En orðið svona svakalega hörð í hjartanu að það er engin ekkert rúm fyrir neitt sem heitir náð og miskunn. Þessi maður hefði getað orðið öflugur predikari í Guðs ríki, bara eins og margir aðrir. Og ég segi hann, eins og alla aðra, hann var ekki verri maður en nokkur annar. En við höfum gert þess að menna illmönnum. Ef við skoðum ekki aðdragandan, við skoðum ekki það að þetta var bara val þessara manna. Eichmann, eins og við vitum að þá var hann dróst hann að nasistanum, þessar ægilegu stefnu sem að þeir voru með. Og svo eru þeir sannfærðir. Þetta er ótrúlegt hvernig þetta var. Þeir eru sannfærðir að þeir væru yfir, þjóð sem væri yfir, þvílíkt og annað eins. Svona var þetta allt, þetta var tóm steypa frá A til Ö. Þeir áttu að vera yfir, og hvað? Aðrar þjóðir áttu að stjórna þeim, fyrirgefi áttu að þjóna þeim. Þeir áttu að gefa fyrirskipanir, vera svona aðall. Hinar aðrar þjóðir áttu að þjóna þeim. En ykkur goggunaröð var nú á því, held ég, en svona var þetta svona í stóru myndinni. Og svo þegar maður fer að skoða allt sem þessi menn gerðu, maður bara hristur hausinn aftur þá, sko. Því líkt rugl, maður. Því líkt geðveiki var þetta ekki. En þetta var það sem gerðist. Þetta er allt saman af sömu ástæðu, menn völdu sjálfir að fara inn á þessa braut. Þetta er syndin í öllu sínu veldi. En ég segi alla þessa menn, enginn af þeim var verri maður en hver sem er. Allir þessir menn gáttu farið með sig í aðra átt. Hvað? Já, aðra átt en þeir gerðu. Þetta er val. Þetta er það að velja sjálfur. Og ég segi þetta val, frelsi mitt, frá gjöf, frá Guði, þetta er stórkostleg gjöf. Þetta setur líka ábyrgðan á mig, já, að bera ábyrgð sjálfur á mínu lífi. Því ég get ekkert annað. Ég get ekki sagt að þessi stefna hafi dregið mig að sér. Ég valdi að fara inn í þessa stefnu. Ég hafði áhuga fyrir henni, segjum það, en svo valdi ég að fara þarna inn. Og sumir af þessum mönnum sem völdu að fara þarna inn, soguðust niður í dýpsta myrkrið, þar voru höfðingjarnir. Og sumir af þessum mönnum urðu með reiðarsveinar höfðingjans. Og hvað annað gat komið út úr því nema það sem höfðingi var með, og hvað var hann með? Þú vitir alveg hvað hann var með. Og ég held að þú sért alveg sammála mér það að þetta var nú ekki neitt fallegt sem að þar var að gera. En þetta gerðist. Þetta var. Þetta er að vísu ekki lengur. Þetta var. Hvað er í dag? Sumir menn eru með sig alveg í dýpstu myrkrum. Og engum að kenna í raun og veru nema þeim sjálfum. Og engin afsökunir og veru til sem afsakar þetta framferði. Hún er ekki til. Við sjáum þörfina fyrir orði Guðs. Það er bara alveg borðleggjandi að þessi þörf er til staðar. Því að þetta hefur ekkert breyst. Maðurinn sýnir ennþá af sér þennan veikleika og þessi veikleika merki sem hann hefur alltaf gert. Það hefur ekkert breyst. Það er alveg full þörf, elskaði vinur minn, fyrir orði Guðs. Það er alveg full þörf fyrir orði Guðs og sem aldrei fyrr kannski en núna. En ég held að það sé ekki rétt nálgun því að tímarnir hafa alltaf verið alls konar.
Ég held þeir sé ekkit verri núna en þeir hafa verið, en þeir eru heldur ekkit betri, það get ég alveg lofað hverjum sem er. En við vitum auðvitað að þegar guðleysið, svona eins og hefur gert, hafi fjarað svo mikið undan drottni Jesú trú, þá kemur það bara fram í hinu. Því að þegar trúin fjarar, minkar, þá er bara meira vægi fyrir þessa synd að valsa Þetta snýst það að losna undan syndinni. Hvernig gerum við það? Við fáum hana fyrirgefna. Drottinn fyrirgaf okkur syndina. Hann fyrirgefur. Og þá er hún líka ekki lengur að burðast með okkur. Hann sagði við hórsökuð konuna, þú manst eftir því, syndga ekki framar. Hann sagði, ég sakfelli þig ekki heldur, svo kveður hann í raun og veru með þessu, syndga ekki framar. Hvað er hann að segja? Þú, ágæta kona, ég man ekki hvað hann heitir, kannski er ekkert nafn á henni, getur valið að syndga aftur. Þetta er það sem að skildi hann eftir með, syndga ekki framar. Hann er að segja henni það með skýrum hætti, þú hefur frjálsan vilja. Þrátt er þetta. En hún hefur með sér orðin að syndga ekki framar og ég trúi því að þessi ágæta kona hafi ekki syndgað framar. Og ég trúi því, varðandi þig og sjálf á mig, að við syndgum ekkit framar. En við getum það. Við getum breytt Við getum hætt að passa okkur. Og hver tekur ákvörðunina? Sami maður, sama andartaka eða hvernig sem við orðum það, sama gerist það hjá þér og gerist hjá manneskinu sem fór með sig á endanum niður í dýpstu myrkur, að það gerist eitthvað sem þú einhvers staðar tókst ákvörðun að gera. Þannig uppstaðið, tala hann þegar við stöndum frammi fyrir dómstóli Guðs, þá sér hann þetta. Já, hann var nú alltaf svona leiðilegu við mig, ég var nú að gera eitthvað í þetta máli. Ég er á afsökunar. Hvað myndi að segja þá við mig? Já, ég veit hann var leiðilegu við þig. En þú hefur orðið mitt. Ég tala nú ekki ef þú hefur átt trú á Jesú Krist og átt trú, þá er afsökunin engin, hún er bara 0. Hún getur ekki verið nokkur. Hittir hann að mála að það er fullt af fólki sem hefur áhrif á okkur. Við vitum allt það. En við sjálf veljum hvernig við breytum þrátt fyrir. Við getum stokkið upp á nef okkar og alveg orðið öskarað á við 3. Eða við getum líka bara setið undir þessu með stillingu. Og það er í raun og veru eitthvað sem Drottinn fagnar yfir. Hann segir þetta þannig í orðinu sínu. Þannig við sjáum að við erum með orðið til að verja okkur og vernda og til þess að við séum þetta guðlega fólk sem bætum heiminn. Það er ekkert til í þessum heimi sem bætir heiminn eins og orð Guðs. Það er bara ekki hægt. Það er ekki til. Því var ekki leyft að koma ef við höfum orð Guðs. Af hverju viljum við hindra það í að koma og gera það sem það vill vegna þess að við sjáum ekki orð Guðs þannig. Við erum að leyfa syndin að ljúga í okkur og hún bendir á að þetta orð Guðs, þetta er ekki nema höft og bindingar af því, segir syndin við syndara. Og hann fyrir að hata þetta orð. Og allt í einu er þetta orðið versti óvinur hans. En jafnvel manneskja sem að tala svona og Drottinn snertir, söðlar í hugsun og allt í einu er orðin besti vinur viðkomandi. Og það er rétt nálgun. Sama manneskja sem einhvern tímann hataði þetta orð vegna þess að því fannst orðið vera að leggja svo margar byrðar á sig fyrir að elska þetta orð. Og það er til að heldur betur fleiri en 1 og 2 vitnisburður þetta. Þannig við getum ekki hætt, elskuðu vinir mínir, að tala það besta sem við eigum til. Við getum ekki hætt að tala um orðið og við getum ekki hætt að tala um það að fræðast á orðinu meir en minna. Við getum ekki gert það. Og við hér allavega erum ekki að fara neitt og ætlum ekki að hætta þessu neitt, því að
Fyrir þetta það þá segi ég það að þú elskar alveg að heyra þetta. Þetta sérðu það og finnur það, þetta er heilmikil viska í þessum. Og þessi viska hún býr ekki í þessum einstaklingi, hún býr í Guði. Og Drottinn er að nota þessa manneskju til góðra verka. Er það ekki bara frábært? Kannski er hann að nota þig líka til ennþá frábærir verka og ég bara fagna yfir því. Aðalatrið er að bæði ég og þú séum að þó að gera það sem Drottinn ætlar okkur að gera. Ég veit líka fólk sem í raun hefur alltaf dregið lappirnar að gera það sem Drottinn vill að það geri. En þú og ég, við höfum ekki verið þetta fólk. Og Drottinn hefur ýtt okkur áfram, hann hefur gefið okkur styrk fyrir hvert verkefni fyrir sig. Og það er gott, og svona verður þetta áfram. Þannig að við erum ekkert að veiklast, ætlum ekkert að veiklast. Við ætlum að gera það sem við vitum að er rétt að gera. Við höfum leiðsögn Drottins það hvaða verk það kunni að vera. Engin ástæði minn elskaði vinur til að láta deigan síga núna. Þvert á móti er öll ástæða til þess að halda þessu góða verki áfram. Leyfa sjálfum sér þann munað að vaxa í trúnni og trúa því að einhverjir allavega vaxi af því sem við erum að tala og jafnvel einhverjir komið til trúar í fyrsta skiptið. Svona vinnur Guð, svona vinnur þetta orð, þannig að við sjáum að verkið er ærið sem að ég og þú höfum. Ekkert af þessu kemur á silfurfati til nokkurs manns. Það kemur ekkert, við vorum í upphafi að tala nektarborð Drottins. Það er alveg pottþétt og þetta vitum við, það kemur ekki hlaupandi eða fljúgandi til okkar. Við förum til þess. Eins er með trúna. Trúin er gefin fólkinu og hún er flutt af öðru trúuðu fólki. Einhver sem sagt lagði á sig verkið að flytja boðskapinn og það skilaði árangri. Þannig viðhelst og vex væntanlega hjörðin sem Drottinn á í hverri kynslóð fyrir sig. Þetta er verkefnið, þetta er markmiðið, þetta er það sem okkur ber að gera og þetta er það sem við skulum vilja gera, bara hiklaust, í Jesú nafni. Ef við segjum þetta gott í dag og Konráð Rúnar Friðriksson þakka fyrir sig, kveður og heldur þessu góða verki Drottins áfram.